Nawa'y ipamuhay ng bawat lingkod bayan ang panatang maging makadiyos, makatao, makakalikasan at makabansa tungo sa adhikain ng matatag, maginhawa at panatag na buhay ng bawat Pilipino. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. May pito o whistle ka ba sa iyong emergency kit? Alam mo ba kung paano ito gamitin para makahingi ng tulong? Tandaan mo lang ang distress signal na ito para madali kang mahanap o masagip ng mga rescuer. Pumito ng tatlong maiksing tunog gamit ang iyong pito. Pagkatapos pumito, ay maghintay kung may sasagot sa iyong distress call. Ulitin ang distress call hanggang ikaw ay sagutin o matagpuan ng mga rescuer. Ang tatlong tunog ng pito ay pagsasabi na, "I need help." Siguraduhin ituro ito sa iyong mga mahal sa buhay. Simpleng kaalaman para sa ating kaligtasan. Ang paalalang ito ay hatid ng 1116 DXAS, your community radio. 1116 DXAS, your community radio. Kasama sa araw-araw, kakwentuhan, kaagapay, kaibigan, kabarangay. Ito ang radyo mo. 1116 DXAS, your community radio. 1116 DXAS, your community radio. Dito sa DXAS Zamboanga, lahat kami natututo. Salamat sa handog ninyong programa. Kaming lahat ay sumasaya. Lahat tayo'y magkaisa, laging isiping may pag-asa. Magmahalan, magtulungan, magkaunawaan para sa ating kinabukasan. Kusa kaming nagpapasalamat sa mga aral na natutunan at sa pagmamahal na inyong ipinadama sa aming mga nakikinig. Lahat tayo'y magkaisa, laging isiping may pag-asa, magmahalan, magtulungan, magkaunawaan para sa ating kinabukasan. Muslim ka man o Kristiyano, o kahit ano man ang iyong tribo, ang istasyon na ito ay para sa inyo. Radyo na para sa komunidad. Lahat tayo'y magkaisa, laging isiping may pag-asa, magmahalan, magtulungan, magkaunawaan para sa ating kinabukasan. Lahat tayo'y magkaisa, laging isiping may pag-asa, magmahalan, magtulungan, magkaunawaan para sa ating kinabukasan. Para sa ating kinabukasan. Kayo ay nakikinig sa 1116 DXAS, your community radio, kasapi sa Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas. Assalamu alaykum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ahap adlaw, makamemon. Buenos días a todos. Maayong adlaw sa tanan. Magandang araw sa lahat. At mapia mapita, kabarangay. Sung kamu, lanjal kamu, manga tuwan, manga dayang, manga kabarangay ku, maas taymanghud. Sama-sama kita ha Radyu sin Kawman. In pagkasimaun, bang tapaawnun in paghatihi. Katan susa, gumaan, bang awn pagtulung-tabang. Minsan da kuman kabtangan, uyum iban kalangan, hipasaplag pa katan, katan bangsa. Aku Yuto Mubin, ini in program ta Radyu sin Kawman, lisag 10 iban tunga' pa lisag 12, Isnin pa Jumaat, dii ha 1116 DXAS, your community radio. DXAS 1116, de ustedes Radyo Komunidad. Magtulung-tabang, magkasi-lasa. Minsan bukun na hangkabangsa. Bangsa Islam atawa kan Christian, sama-sali da piyapanjari sin Tuhan. Hangkan in magulang subay panday pandikal, magkabtangan sarta' magpasannyang sin kawman. Bang kawman masannyang, ukuyag in katan. Minsan ginisan bangsa bang ta ayun, biya' da man hangkalanggung. Magtulung-tabang, magkasi-lasa. Minsan bukun na hangkabangsa. Bangsa Badjaw, Tausug, Yakan, sama-sali da piyapanjari sin Tuhan. Hangkan in magulang subay panday pandikal, magkabtangan sarta' magpasannyang sin kawman. Bang kawman masannyang, ukuyag in DXAS 1116, De Ustedes Radyo Komunidad. ku waktu bimintang na, iya mihilung. Bang kami magtunggu karuwa, aku ini sakayan. Oh, iya tilaw ku, taman ba niya sambung na. Hapdu ta magtampalan, magharap-harapan. Oh. Tenaan kinda na maaku, kasi-lasa nu. Niyat ku, hati ku, enu, ipangungkap. Oh, kasi-lasa, ulit na ni pihak, iyan ya bisabab na aku tikutan. Aku ini pasagaran. Henu ku masi madakan. Aku ini puasan. Higantian, makatunang nu betenaan. Kansang ku, lingkud andangan, pamikilan lingu batuunan. Helu ku tagnu puspus pamuan, sa pantun sinag sahaya bulan. Bisita ku ni siya-siya, helu ku pusla babiniya, la'i ku mindahan aku na, helu ku tagnu puasan ku na. Aku ini pasagaran, helu ku masi madakan. Aku ini puasan, higantian, makatunang nu betenaan. Kansang ku, lingkud andangan, pamikilan lingu batuunan. Helu ku tagnu puspus pamuan, sa pantun sinag sahaya bulan. Bisita ku ni siya-siya, helu ku pusla babiniya, la'i ku mindahan aku na, helu ku tagnu puasan ku na. DXAS 1116, De Ustedes Radyo Komunidad. Time check, waktu ta, manga tuwan, manga dayang, waktu na isab sin program ta Radyu sin Kawman. Yari na kamu isab masi-masi nagdurungug ha 1116 DXAS, your community radio. Yari na isab in kabarangay, bakay, umabay, tumambay, hi Utu' Mubin. Yan, mawn na kamu isab ha adlaw ini, marayaw malingkat adlaw pa katantan binaybayan, sibu' da, no, in amun malayu' isab iban amun masuuk ha pangatayan. Misan di' na laung ta makapaglambung mata, no, amun makapag dungug-dungugi ha manga suwara, tingug isab dii ha programa ta Way Pagmiskin, Way Pagdayahan, sibu' kitaniyu kiyaulungan sin Tuhan, yari sa in program Radyo sin Kawman pa katantan Binaybayan. Okay, siyempre sa manga tuwan, manga dayang, no, hambuuk na isab adlaw, timplahi na kita sa kahawa, kiyagatasan, sa bukaw laung ta manga himuhun daw, hun daw, tandawan, napas na malaum. Relax, ha? Ha, hinay-hinay, dahan-dahan, relax. Oo, way kita amun kagunahan pag-us-usan. No, wayruun da isab biya' manga laung ta ini deadline, iyaapas, no, atawa iyuurul, yaun, relax lang. Ayan, no, siyempre isab, steady. Oo, yan, ha, yan in amun, kaingatan mu, no, in tau, bang laung niya pagtawag ku muna niya, biya', relax sadja siya, way problema niya. Ha? Oo, pagkarungugan ta yan, di ba? Naririnig natin yan minsan, no? Relax lang tuud siya, way siya problema. Sa' kaingatan mu ba, awn manga tau, minsan sila relax, mataud problema. Amu lang, no? Yun lang talaga, ini ha lugay iban taud na rin sin amun pagsulay kiyalabayan nila, in amun manga problema kiyalabayan nila, kiyahatihan nila na wayruun da makawa', atawa wayruun da tuud natabang, no? Way nakatabang in amun, di' kaw laung niya mag-relax. Oo, amun sigi kaw laung niya mag-panic. Sigi kaw laung ta amun biya' manga maglawag madtu mari. Di ba? Magsusa, sobra in pagsusa, way da laung niya nakatabang. Wayruun da isab biya' manga na-solve laung niya in biya' manga kahalan, no? In amun manga situation, way da na-solve pasal sin amun laung niya pag-panic. Hangkan na bihaun, kiyahatihan da isab, awn manga tau, di ba? Yari isab pa manga nagdurungug, no? Yaun, mas mataud, mas malaggu' in natabang sin amun laung niya kalmado, atawa relax kita, no? Atawa amun, di ba? Di' mu kagunahan laung niya mag-us-us, di' mu pag-us-usan. Amun laung ta, ini gamman, kiyaririhilan solusyun in situation atawa in problema, bang amun mahantap, di ba? Bang amun laung ta relax. Ini in pikilan iban in baran. Amun way laung ta, way, bukun mahibuk, ha? Bukun laung ta nag-uus-us. Oo, bukun amun laung ta ini mataud diskusyon. Relax lang tuud. Malingkat in manga desisyon. Ha, kasi mayta', no, kakitaan ta, no, kakitaan ta sa katan yaun ha waktu, iban laung ta ha adlaw, di ba? Mataud, no, mataud katu'taniyu, biya' sin amun daran-daran sadja nag-uus-us. In pangasubu, pangasubu lang isab ba, ikaw biya' unu, unu in piyag-uus-usan mu, di ba? Ano yung pinagmamadalian, no? Bakit ka nagmamadali? Oo, tanong lang naman, question sadja yadtu siya ba? Baka amun ini amu pa ini makarihil isab kaymu waktu para taliun. Correct isab, di ba? Unu in piyag-uus-usan ta? Kaya tamu kabarangay, ha, yaun, di' mabaya' isab kita sin biya' anu, amun mabaya' kita mataud. Mataud kita amun biya' ba parasahan, no, feeling mu ba, parang wayruun na, biya' aku kaubusan waktu. Di ba? Parang baka kaubusan aku unu yan, biya' sa stock ha atin dagangan, no? Biya' kaubusan aku stock. Oo, di ba, bang mu pag-us-usan. Ini, example, example sadja yaun, isab laung ta biya' manga mamikaw panyap, o mamikaw badju'. Kaya tamu kabarangay, awn yaun, awn aku kita' ba, no? Ini, in price sin badju', 700. 700, 700. Oo, ha, ini hambuuk. 700, unu, unu pa lang, unu pa lang kel. Ubus, ini, malingkat siya, pero way pa plano mami. Nuy plano kumpra, no? Pero yamira lang, no? Bale, okay siya malingkat in design. Oo. Sa', way lang, labay-labayan sadja, adlaw-adlaw, no? Awn time bang makahapit, yaun mangita'-ngita' sadja. Amu laung niya pagtawagun nila window shopping, okay lang yan. Okay. Kita' mu in kiyarayaw kasi ha, himuhundaw, amun humundaw-hundaw yaun laung niya pa manga diyaragang-dagang ha manga katinda-tindahan yaun. Makakuan kita, no? Makakita'-kita' kita, makapangita'-ngita'. Iban amun laung niya makapi' kita isab, baka next time awn na extra. Ini, kaingatan na bang unu in biya' piun, unu in bihun. So, hawpun ta in istorya, yaun pitung, di ba, 700. 2 bulan limabay, kaingatan mu pila sin da kuman in halga' niya? 300 da kuman. 2 bulan lang yadtu ha limabay. Di ba? 2 months. 2 months lang yapasa el presyo, no? From, estaba na 700, yakeda lang 300. Oh, saan ka pa? Onde pa two. Ha? Pero bang kaw nag-uus-us, di ba? Kung nagmadali, no? Minadali mu yun, binili mu, eh, mahalga'. Kiyahalgaan pa kaw. Pero pasal sin timakad, nanayming-tayming yaun, timing-timingan, nalimuhay. So, nakaluhay-luhay isab, ha? Di ba? Mas limuhay, 300, no? Nakakuan pa kaw isab, naka-save pa laung niya pila, 400, di ba? Atawa 300 labi. Hangkan na nga, no? Yaun, unu in biya' manga piyag-uus-usan ta. Unu in piyag-uus-usan ta isab, no? Kapangasubu sadja. Awn ba? Awn ba kita piyag-uus-usan, no? Meron ba tayong kailangang habulin na deadline? Chene ba? Si Chene, nadebe gayud kita ase. Di ba? Subay ta tuud hinangun bang awn. Pero sin way man na, kuwan lang, dahan-dahan lang. Laung pa sin boss ku tagna' ha piyaghinangan ku, dahan-dahan lang para hindi masira. Di ba? Dahan-dahan lang. Alright, siyempre, manga kabarangay, ha, laung pa nga di, no, yaun, biya' pangannal ta, di' ba manjari, no? Akala ba natin hindi pwede, amun maghinay-hinay, no? Hinay-hinay, amun pasalan mayta', amu yan in nahinang, atawa amu yan in isab in biya' kiyarihil katu'. Ha, yaun, in amun pikilan. Amun di' mu na pagplanuhan, di' mu na amun na taliun, di' mu na laung niya estimate-un. Di' mu muna tansya-tansyahun, bang amun unu pa in manjari laung niya higanap atawa manjari laung niya hiragdag. Di ba? Oo. Ano pa yung pwede mong bawasan or ano pa yung pwede mong dagdagan? No? Kasi ha waktu magdesisyun kita ha lawm laung niya yaun amun us-us, nag-uus-us kita, di' kita makatali' marayaw. Ha? Di' kita makatali' marayaw. Hangkan na yan, no? Ini mataud waktu, mataud adlaw, ha kabuhi' ta, yaun ha pagpanaw, di ba? Minsan sa mga lakad natin, no? Mas maraming time na naiiwan or nakakalimutan natin yung mga bagay-bagay kasi nagmamadali tayo. Taapura kita. Por eso, manada tiyempo, no? Or mucho, di ba? Or maraming panahon, no? Mataud waktu, ini daran natu' hipagkawin atawa daran natu' pagkalupahan in manga unu-unu duun yan, no? Ini pasal sin ha lawm kita nag-uus-us, di ba? Nagmamadali. Kaya, ini awn time, kalupahan. Ha, awn time ini hikawin in manga kagunahan amun subay sana dahun natu'. Kaingatan mu in baran ta, iban pikilan ta, bukun yan makina. Bukun yan makina. Hangkan na bang kita daran yaun nag-uus-us, ini mas mabiskay kita laulun. Mas mabiskay kita hapusun. Ayaw pa ka in amun laung ta yan kita ha paghihinangan. Minsan nagkukulang. Ha? Mataud katu', no? Minsan yaun ha kulangan, ini nagkukulang, sobra in laul sin baran. Sobra in bug-at sin amun parasahan sin baran, amun in pagkananaman ta. Kaya tamu laung niya, no? Yaun ini way kita tuud mahinang. Labi na. Labi na, no, ha manga unu-unu pagkalabayan ta, manga pagsulay, no, yung mga pagsubok sa buhay, minsan talagang kailangan mong harapin. Oo. Di' mu laung niya manjari us-usun, di' mu manjari pakuyan, no? Di' kaw manjari, kaya tamu mataud manga tau, makug sila. Ha? Tabiya' isab, no, pa manga nagdurungug, pero siguro realidad lang, maraming tao, no, na tinakasan nila yung problema. Ha? Piyakuyan nila in amun pagsulay. Di ba? Kaingatan mu, ini nagtatapuk didtu ha kabtangan yadtu, pagsulay. Sulayan sadja kita. Way mu ba kaingatan na in unu in situation, unu in kahalan, no, yung sitwasyon natin ngayon, hindi mo ba naiisip na minsan baka training or baka sinusubukan lang tayo? Ha? Na biya' diin baha'. Masi ba kaw, yaun, masi ba in pagsarang-sukul, iban in, kita mu in pagmabuga' pa Tuhan, ha? Bukun siya biya', di ba? Bukun siya amun mimuga' kita pasal sin amun bang awn hinangun ta mangi' magmula kita. Oo. Ha? Yari sa ba pa manga kamaumaasan atawa maas ta, no? Ini nagdurungug siguru, ha, ikaw asubuhun ku, depende na kaymu, no, kung sasagutin mu ba o hindi. Ikaw ba, yung description o yung kahulugan o para sa'yo, pag sinabi mong takot sa'yo yung anak mo, mabuga' kaymu in anak mo, unu in datung atawa unu in maana, no? Ano yung ibig sabihin para sa'yo? Takot sila kasi baka saktan mo atawa takot sila pasal sin piyag-aaddatan nila kaw? Kasi ini, di ba, duwa klase. Oo. Yaun kaya tamu sa ba, aku, awn aku mas manga manghud, no? Amun mas manga bata'-bata' atawa manga anakun. Yaun, di ba? Di' aku mabaya', mabuga' sila kāku', pasal sin unu in ini mahinang ku amun hikasakit kanila. Bukun. Mabaya' kita, no, amun ini, siguru biya' tuud isab. Mari ha manga kamaumaasan, no, ini nagdurungug bihaun, di ba? Amu in kabayaan ta. Mabuga' sila, bukun pasal sin buga' amun makamula atawa makasakit kanila, no? Mabuga' sila pasal sin pag-addat, di ba? Biya' da isab, no, mabuga' kita pa Tuhan, bukun yadtu pasal sin amun mangi' siya. Sa' amun mabuga' kita pasal sin pag-addat ta. Oo. Ikaw ba kunu' isab, minsan sayan hisiyu. Biya' sayan, ha? Ini, ikaw na iban sin ikaw. Mayta' yaun bang in tau, hibutang ta na, no? Manga yaun mataas in posisyon ha kawman atawa ha hula'. Bang sila yaun, ha? Di ba? Mabuga' kita kanila, bukun pasal sin arakala' bagahun kita anytime lang. Di ba? Baka pagalitan tayo nang wala namang dahilan, no? Kasi natatakot tayo sa kanila. Di ba? Yadtu in pag-addat. Yadtu in pag-addat, no? Hati niya isab, piyapakita' ta, ha? Adlaw pa adlaw, no? Ini, maap, okay, no? Way isab nag-iingat-ingat atawa nagpasaula, ini amun, dirihil ku sadja sa ba, unu in amun maniyu'-tiyu', no? Kiyahatihan ku. Amun in pagmabuga' pa Tuhan, yaun in amun tanda' sin pagsarang-sukul, no? Pagsarang-sukul isab sin dihil niya, sin piyangandul niya. Ha, labi na isab in kabuhi' awn kita, awn aku biya' yaun. Yadtu in pagmabuga', no? Amun hinangun ku isab, unu in, labi na, no? Di ba? Unu in, laung, amu ini in pag-anu nila, unu in piyananam, unu in hinang kaymu isab, hipananam mu, hinangun mu isab ha pagkahi mu. Hati niya, bang kaw isab nakananam, nakalabay, no, sin amun dayaw parasahan, iban lingkat sin parasahan, mahunit isab yadtu in di' mu hipananam pa kaibanan. Di ba? Sobra ta man tu kuwan, pagkalagak. Di ba? Aquel hindi tu pwede dale na otro gente. Biya' ba yan amun sawpama, no? Sigpit mahunit in tubig ha kawman. Example lang, ha, halimbawa, no, mahunit in tubig, in amun kahalan sin tubig ha kawman. Ubus bihaun, ikaw, awn kaingatan mu, pagkakawaan tubig. Di' siya maubus. Di' siya maubus. Ubus kikita' mu na in manga tau ha daira atawa ha lungan mu na sobra kiyahuhunitan na. Kita' mu na, sobra in hunit sin parasahan. Sa' ikaw yaun, awn kaw pagkakawaan tubig, na di' na kaw magproblema, no? Di' ka na mamroblema sa tubig. In pangasubu, ha? Baytaan mu ba sila? Ini sin awn kaw pagkakawaan tubig? Atawa pasaran mu na sila? Ha? Yaun, pasaran mu na sila ini kahunitan, pasaran mu na sila masusa, yaun, basta in importante, in mahalga', amu laung niya, awn na aku. Oo, awn na aku ini, awn na kaku', bahala' na sila. Di ba? Awn biya' tu addat. Inday ku isab, no? Tabiya', yaun pa katu'taniyu isab, di' ku kaingatan na. Pero, di ba, unu baha' in parasahan isab pagkananaman, no? Sin biya' tu klase tau. Amun kikita' mu na awn matabang, kikita' mu na awn mahinang sa' di' mu ra hinangun, di' mu ra, ha, di' mu ra, amu laung ta, hipamahagi', no? Ini pasal sin mabuga' naman kita sin malugi'. Mayta' pa aku magpasakit u kanila automobile, ha? Bahala' sila. Di ba? Tabiya' yaun na, bukun isab katan, pero yaun hambuuk yadtu isab manga pamintangan, na biya' mahunit mu tali-taliun isab, no? Mayta' di' ta mahinang in amun dumihil, ha? Atawa laung niya sambat pa, mag-share, ha? Pa kaibanan. Pangasubu sadja isab, manga tuwan, manga dayang, no? Hangkan na, yadtu, no? Yaun, way kita yaapas. Ha? Way kita yaapas, no? Yaun, yan in awn problema, awn pagsusa, awn manga pagsulay, pero way kita yaapas. Iban, manjari kita. Ha? Amun laung niya, manjari kita mag-relax minsan awn problema. Mayta', yaun, bang kita relax, awn problema, makatali' kita marayaw. Di ba? Makatali', mas mataud in matali' ta solusyun, bang kita relax. Dayng sin amun laung niya nagpapanik. Dayng sin amun laung niya nag-uusus yaun. Ha? Mas mataud. Tumtuma. Di ba? Tumtumun ta, manjari ta balikan in manga limabay, no? Pwede natin balikan yung mga nakaraan na napagdaanan natin, no? Makita mu didtu, kakitaan mu didtu, bang biya' diin in advantage atawa biya' diin in dayaw, sin amun laung ta, relax in baran, in pikilan, minsan awn problema, kagunahan solusyunan, iban sin amun laung ta, mas limugay, mas miyug-at pa, mas naghuhunit, mas kiyahunitan, naglawag sin amun paraan. Oo, atawa laung niya, naglawag solusyun ha problema, ha time amun nag-uus-us, iban sin amun laung niya nagpapanik kita. Oo. Ikaw kunu', hawnu kaw ha duwa yadtu? Hangkan na laung pa di, manjari. Ha? Manjari kaw. Manjari kaw. Hangkan na, mabiskay sa yan, no? Mabiskay sa laung ta awn manga tau, mabiskay magpatumtum katu'. Ayaw, okay na. Way na mahinang ta. Ha? Unu in limabay, unu in naawn, limabay, yari na. Oo, di' ta na hikabalik. Unu in nabichara, unu in kiyabayta' mu, unu in nahinang mu, di' ta na yadtu mabalik. In bihaun da kuman, in husayun, in dayawun ta, amun in yari. Oo. Ha? Minsan pa kita mag-unu na. Kaya tamu hambuuk adlaw, yaun, magbagay, nagpatindug sila sin dagangan nila. Patindug sila sin tinda nila. Okay, marayaw in dagangan, marayaw in tinda nila. Pag-ubus, yaun, ini pasal sin, siyempre, no, laul, pasal sin amun taud sin manga tiyatali'. Hambuuk adlaw, kiyalupahan sin bagay, ini tambulun, kiyalupahan igun in manga saksakan sin manga kapanyapan nila ha dagangan nila. Kiyalupahan, ubus, aw punta, nasunug, na-damage, nagkangi' in manga kapanyapan katan, nalawa', ubus, ini Bang ikaw in ha situation, duwa kamu. Ha? Siyempre. Oo. Magtuy in first reaction mu magtuy unu, susunun in bagay mu. Ha? Susunun. Sa' in bagay isab ini, sambat niya, way ku tiyuud. Way ku tiyuud. Hangkan na unu in nag-happen, unu in hinang sin bagay, laung niya, kaingatan ku way mu tiyuud. Iban way na mahinang ta. Ha? Pagbalikan da kuman. Sa' pero way na mahinang ta. Di' ta na manjari palagguun pa, atawa unuhun pa yan, ha? Ini parulihun mu pa in problema. Pasal di' mu ma-solve bang mu sigi-sigi ipatun in problema. Ha? Magtau kaw isab laung niya sin sakit atay, wayruun da kasungan niya. Marayaw pa, taliun ta bang unu in manjari ta hinangun para ma-solve atawa awn solusyun ha yaun ini situation ta atawa in problema ta. Ha? Oo. Ikaw kunu'. Hangkan na bagay, manjari. Manjari mag-relax laung niya minsan awn problema. Magbalik in program ta Radyo sin Kawman, pag-ubus sin pila kalangan. Standby, di ra yan ha 1116 DXAS, your community radio. Magandang balita para sa mga retirement pensioners. Maaari nang mag-apply ng SSS Pension Loan anytime, anywhere dahil online na. Up to 200,000 pesos ang pwedeng mahiram na siguradong safe, legit at no hidden charges. Covered din ito ng credit life insurance, so no need to worry dahil sigurado ang benepisyo para sa mga maiiwan. Kaya't kapag may short-term financial needs, mag-apply na ng SSS Pension Loan. Para sa buong detalye, bisitahin ang www.sss.gov.ph o ang SSS social media account. Isang mahalagang paalala para sa mga household employer. Alinsunod sa Batas Kasambahay at Social Security Act of 2018, legal na obligasyon ng isang responsableng household employer na mag-register sa SSS, mag-report at mag-remit ng tamang kontribusyon ng kanilang kasambahay. Sa SSS, secured ang kanilang future. Bukod sa pitong regular Social Security benefits, may dagdag benepisyo pang matatanggap mula sa employees' compensation. Kaya't ano pang iniintay nyo? Iparehistro na ang inyong kasambahay. Para sa buong detalye, bisitahin ang www.sss.gov.ph o ang SSS social media account. DXAS 1116, De Ustedes Radyo Komunidad. sin dimatung na, nagtibuk na tuud in lawm sin pangatayan ku. In pag-asa kiyabakan ku ha mata mu, in dihil kakuyagan pa lawm jantung ku. Bihaun yari na kaw, di' ku hikabungan in parasahan. Pagkamatay kaunungan, di' ta kaw pasaran, di' pasakitan, dayn sin tagna'. Pa bihaun, ikaw iban aku. Pagsarang-sukulan sin kiyabakan ku na in hambuuk kakuyagan ku. Janji' ku kaymu, di' ku patamakan in pagkasi iban lasa ta. In suratan kiyabakan ku ha padlima mu, in humugut sin paglasa ta palawakun pa. Bihaun yari na kaw, di' ku hikabungan in parasahan. Pagkamatay kaunungan, di' ta kaw pasaran, di' pasakitan, dayn sin tagna'. Pa bihaun, ikaw iban aku. Yari na daran ku uliran in lima mu. Di' na kaw mag-isa-isa ha kasigpitan iban ha kasannyangan. Dayn sin tagna', pa bihaun, pa bihaun, sampay kunu'. Ikaw iban aku. Mataud in mag-iyan, kita kunu' di' tuun. Bang ibarat warna', in aku warna' itum. Ha tingug kakuman, mu aku kiyabayaan. Magsarang-sukul sin tiyayma' mu dayang. Malingkat na kaw dayang, Halos 200,000 na ang na-dengue, mahigit 1,000 na ang patay. Sa'yo ba nagsimula ito? Huwag maging biktima, maging bahagi ng pagbabago. Siguraduhing walang nakaimbak na tubig na maaaring itlogan ng mga lamok. Mga kabarangay, kasama ang simbahan, paaralan at buong pamayanan, pagtulungan nating puksain ang dengue sa sama-samang pagkilos. Dengue matetepok. Kilos na! Mag-4S kontra dengue. Han, hindi ko maisaksak itong TV natin. Sira na kasi itong electrical cable niya eh. Kapag sinusubukan kong idikit sa saksakan, nag-i-spark. Nako, wag mo na munang isaksak, baka mapano ka pa. Wag na rin muna natin itong gamitin sa ngayon. Dadalhin ko na lang ito sa repair shop para maipaayos o mapalitan na. Mabuti pa nga, mahirap na at baka maging dahilan pa yan ng sunog eh. Iba na yung nakakasiguro tayo. Tama ka, Han. Buti pa ay i-check na rin natin ang electrical wiring ng iba pa nating mga gamit. Tiyakin nating lahat ng appliances natin ay maayos ang connection at kable. Oo, sige, Han. I-check na natin ngayon para makasiguro tayong magiging ligtas ang ating pamilya. Mahalaga ang pag-iingat para manatiling ligtas ang inyong pamilya at mga ari-arian mula sa sunog o anumang sakuna. Paalala ng himpilang ito ng Far East Broadcasting Company Philippines. DXAS 1116, De Ustedes Radyo Comunidad. Waktu ta, manga tuwan, manga dayang, masi-masi ra kamu isab laung ta naka-monitor ha Radyo sin Kawman. No, yan, kamusta, no? Maunu-unu isab in biya' manga, yan pa laung ta nag-ukab sin manga radio nila, atawa biya' manga ampa nakauwi' dayng ha manga panawan, no? Kaya ta manga barangay, yadtu sa pag-iistoryahan ta, no? In realidad, iban ini, maniyu-tiyu, pagpatumtum sadja. Ini, awn na ba, di ba? Awn na ba kita na-solve ini problema amun ini nagpapanik kita? Atawa unu ba in biya' manga solusyon na nahinang ta amun ha waktu, ha lawm kita ini amun ha lawm us-us, no, nag-uus-us kita. Laung pa di, manjari laung niya minsan kaw mataud hinangun sa kalmado, relax. Manjari da isab amun laung niya way kaw inu-inu sa sobra in lingug atawa in taud sin tiyatali' mu. Ha? Hati niya kaya ta mu kabarangay in tumuna', di ba? Amun steady kita, yaun, bukun yan hati niya kiyawin atawa kiyaunahan na kita. In hati niya sadja yan na, amun way mu tiyaykuran, di ba? Way mu tiyaykuran, atawa way mu laung niya diyaganan. Kita' mu tagna', katumtuman ku, yaun, laung, awn aku kakakilahan, laung pa niya, mas mabuga' aku laung niya amun wayruun hibuk-hibuk. Mabaya' aku laung niya sin mahibuk. Mabaya' aku laung niya sin amun mataud laung niya tau, atawa mataud hinang, dayn sin wayruun hinang. No, amun way laung niya hihinang yaun, biya', di' aku laung niya biyaksa. Ha? Biya' di' aku laung niya biyaksa laung niya bang wayruun aku laung niya hihinang. Kabayaan ku laung niya mataud aku hihinang. Pasal laung niya, bang aku laung niya mataud hihinang, kalupahan ku laung niya in problema. Ha? Kiyalupahan mu sadja. Pila na baha' kātu'niyu in amun manga kiyalupahan na dumatung in waktu, kabalikan mu, kakitaan mu, yaun da. Ha? Biya' da sa sin problema, way mu laung niya na-solve in problema, liyupa mu sadja. Hangkan na biya' yaun, awn nagpatumtum kaymu, na di' mu na kaingatan, di' ta na kaingatan bang biya' diin, hawnu tatagnaan. Di ba? Di na natin alam pa, saan natin sisimulan. Kasi, kiyalupahan. Di ba? Hindi, ang problema hindi kasi kinakalimutan, no? Hinahanapan niya ng solusyon. Sinusolusyonan. Oo, di' mu yan subay lupahun. Oo. Minsan pa yan pinaka, hibutang mu na, no? Sibi'-sibi' sadja, tiyu'-tiyu', awn sadja laung niya, sibi'-sibi' da ba laung niya in buslut sin hose. Oo, okay lang yan. Kiyalupahan. Bihaun, gimuwa' in hibutang ta bill, no? Magbayad na. Kiyublaan. Ha? Kublaan kita. Mayta' mataas in bayad? Kasi nga, kiyalupahan mu hi-solve in amun sibi'-sibi' problema yadtu, sibi'-sibi' buslut yadtu, kiyalupahan mu siya dayawun, pasal sin amun ha pikilan mu, sibi'-sibi' pa naman in problema. Oo, maliit pa, maliit na problema. Biya' ba sin amun issue, dingug niyu pila adlaw limabay-labay yaun, amun laung niya issue sin Zamcel ku, mayta' malaggu' laung niya in bayad. Ha? Oo. Hibutang ta na, no? Way ta sa' kiyahatihan in katan story. Sa' amun ha maniyu'-tiyu' isab kiyahatihan ku, amun sibu' sila awn kiyalupahan. In amun laung ta tagdapu isab sin bay, kiyalupahan niya. Sin amun awn tuwi', biya' laung ta balance. Awn tuwi', way kiyabayaran. Biya' bihadtu, ha? Hangkan na nga, no, mahunit tuud, in amun laung ta in sibi'-sibi', sibi'-sibi' sadja, amun problema, bang ta kalupahan, manjari yan lumaggu', no? Lumalaki. Laung pa nga sin kalangan, maliit na butas, lumalaki. Konting gusot, dumarami. Ha? In amun sibi'-sibi' problema lang, bang di' mu yadtu magtuy. Ha? Di' magtuy pagbicharahan, di' magtuy laung ta paghatihan, di' magtuy amun laung ta pagsulutan. Mahunit, mahunit. Kaingatan mu, mataud na. Yaun, ha manga nagdurungug biya' yaun, amu, in humarap kaw ha hambuuk tau, mabaya' mu, awn kaw laung ta mabaya' hi-resolve, atawa awn kaw mabaya' pagsulutan niyu, ay, ayaw mu da, ayaw kaw magda sin amun laung niya, yaun na in awn na kaw, hiyuhukum mu na in tau, di ba? Parang meron ka ng judgment sa tao na makikipagkita ka sa kanya, no? Makikipag-usap ka sa kanya, pero meron ka ng conclusion. Ampa in amun laung ta conclusion mo sa tao na yon, minsan ang dulo ng mindset mo sa kanya ay hindi man din siya makikinig. Di' da ini siya dumungug. Di' da ini siya kumahagad. Ha? Mayta' pa aku duma mag-meeting-meeting, makipag, di ba? Mayta' pa aku duma magbichara ha tau yan. Bang mu kaingatan, wayruun da isab tisungan sin hihinang. Amu yan in mahunit. Ha? Ha adlaw pa adlaw hihinang ta kabarangay, misan pa yan unu hinang, unu usaha, di ba? Daran ta taliun na ini awn kasungan niya. Magpa-iskul kaw ha bata'. Sa' sige-sige adlaw-adlaw mu iyan, way kasungan mu, way kasungan mu. In pikilan sin bata', di' niya, di ba? Di' niya kahatihan, no? Di' niya maintindihan. Pinapaaral mu aku, pero sabihan mu aku na wala rin akong patutunguhan. Di ba? Ano yung point? Tabiya' isab, di ba? Minsan kasi ganun tayo, no? Out of unconsciousness, di ba? Way isab sa yadtu laung niya, utumu na, kuwan sadja sa yadtu laung niya, bichara-bichara sadja, bukun. Kaingatan mu in tau, labi na in bata', no? Unu in daran-daran nila pagkarungugan. Unu in daran-daran mu pag-iyanun, pagbaytaun kanila. Amu yan, manjari yadtu ini amun ha way nila tiyuud, ha di' nila tuurun, awn siya kuwan. Ha? Awn siya ini side effect. Awn siya side effect. Bunnal niya, no, bunnal niya. Amun bunnal yadtu, no? Ini, aku makabichara aku duun, no? Makabayta' aku sin bunnal siya. Pasal mayta', biya' yadtu da isab. Ha? Bukun in maas ku. In tagna', no? Daran aku pagbaytaan. Ini, wayruun da, di' na aku makatalus. Di' na aku makatalus, di ba? Amun adlaw-adlaw mu pagkarungugan yadtu. Pero, yaun, pangannal ku isab tuud, no? Pangannal ku tuud di' makatalus. Sa', ini tuyu', iban amun laung ta, tabangun ta isab in baran ta, tantu mataud isab tau tumabang kaymu atawa tumabang kātu'niyu. Hangkan na bagay, yadtu, yaun, ini hambuuk laung pa di, daran-daran ta tumtumun, ini way kita piyapasaran. Ha? Bukun kita biya' sapantun hayup, di ba? Di tayo parang hayup na nakawala sa hawla. Oo. Di ba? Piyapanjari. Way laung niya, way nagkulang, iban way naglabi. Kaingatan mu hambuuk ha manga daran-daran adlaw-adlaw ku pagtumtumun, atawa hipagpatumtum pa baran ku, buhi' aku ha adlaw ini, bukun ha kusug iban kawasa ku. Buhi' aku ha adlaw ini pasal sin kiyaulungan aku sin Tuhan. Maulung siya kāku', masi-masi niya aku isab dirihilan, masi-masi niya aku piyapangandulan, ha, hangkan aku yari pa. Adlaw-adlaw yan, kabarangay, bagay amu yan in adlaw-adlaw, piyapatumtum ku in baran ku. Ba'gu pa aku isab, ha, tabangun, ba'gu pa isab aku patumtuman sin dugaing tau, piyapatumtum ku na ha baran ku, buhi' kaw biya' yaun. Ha? Mataud da isab ha manga kakilahan ta, mataud da isab ha manga pamilya. Amun kaingatan mu ha manga waktu ini, mahina, di ba? Malamma. Put man isab ikaw biya' yaun nagdurungug. Ha? Minsan awn laung ta niya nanam sin baran, sa' awn pa kusug iban kaya. Amu yadtu isab in hambuuk ha manga amun magda, no? Magda kātu' ha pagpatumtum na in kita masi-masi kiyaulungan sin Tuhan. Bukun ka, ha? Mangkaw di' magkahagad na unu pa, ha? Hawnu ta pakawaun, iban hawnu ta palawagun in tabang kagunahan ta. Ha? Bat laung niya mayta', bang mu kita-kitaun, bang mu kaw maglibut kaw sin kawman, maglibut kaw laung niya sin dunya. Wayruun tau in way problema. Ha? Sa' buhi' kita. Buhi' kita masi-masi isab. Maulung in Tuhan. Bang awn isab, no, bang awn man kabtangan himumungan way imamu ha pangdungug mu, hambuuk da mabayta' ku, ini kāku' isab ini, adlaw-adlaw patumtum ku pa ginhawa-baran ku, kiyaulungan aku sin Tuhan. Maulung in Tuhan kāku', hangkan na aku isab masi pa ini, ha? Yari pa, no? Amu laung ta, awn manga pagsulay, maglabay, awn manga unu-unu bubug-atun, biyubuhat sin kita, pangatayan ta, ikaw di' ku kaingatan unu in problema niyu, unu in amun masakit, atawa unu in biya' manga kiyasususahan ta. Awn yan, normal. Ha? Amu sadja isab pi'un ta marayaw, unu in kiyasususahan ta, pi'un ta marayaw, unu in amun, ini laung niya amun bug-at diyara ta. Tabiya' yaun, arakala' isab in kiyasusahan mu sadja, pasal sin in haraig bay mu yaun, mataud na tuud sila utumubin, biya' marayaw in kabuhianan nila, Oo, masusa aku mayta' awn sila, aku wayruun. Na biya', di ba? Parang mali, no? Mali yun. Way, di' ta da sa kaingatan unu. Ayaw kita laung niya amun mamichara unu-unu, di ba? Huwag tayo masyadong judgmental. Di' ta kaingatan bang unu in manga liyawayan nila. Oo, ba'gu nila naratung atawa ba'gu isab nila naawn in manga unu-unu awn sila, di' ta kaingatan in story. Ha? Di' ta kaingatan in story. Hangkan na ini, way mahinang ta sila yadtu. Oo. Sila yadtu. Iban niya rin sa ba, hambuuk da sa kabarangay, amun laung ta, maiyan ku, na ha unu-unu katan, bang way na mahinang sin baran, di' na makaya sin unu-unu awn kita, bukun, bang agad-agarun bukun ini in amun laung niya last choice. Subay ini laung niya in first choice tuud. Unu, ha unu-unu katan, pag amun laung niya, pagdihil sin signal, matali' sin pikilan, manaug mari pa pangatayan, ayaw ta kalupahan, pagpanginduwaahan pa Tuhan, in unu-unu katan, kabayaan ta, panginduwaahan. Ha? Panginduwaahan. Di' ta kaingatan bang unu isab in piyagkalabayan sin dugaing tau. Ha? Ha bang sila hawnu na biya' yaun. Misan laung ta in manga nag-uusaha yan, na di', bang kaw, yari sadja isab ba, panglawag kaw, atawa manjari kaw magad, atawa umabay, atawa bang kaw manjari makalawag kaw hambuuk bagay. Nag-uusaha. Wayruun unu-unu puhungun, wayruun unu-unu pangayuun, magad sadja kaw kaniya. Ha lawm sin hangka adlaw sadja magad kaw ha pagbati' niya, no? Amun dayn ha katugan sampay pagbati', sampay umabut amun maubus in adlaw niya, agad kaw, abay. Di ba? Subukan mo lang isang araw, no, meron kang kaibigan na may hanapbuhay, may business. Sabayan mo siya. Amun laung niya, a day in my life, no? Amun, sabayan mo lang ng isang araw, no? Sa buong paglalakbay ng kanyang buhay bilang businessman, sabayan mo. Pag-ubus yadtu, maubus in adlaw, baytaan ta kaw. Magpinda in dagan, in pagkakila mu ha tau, taga-usaha. Taga-usaha. Ha? Minsan kasi yung nakikita natin, resulta lang. Resulta. Kung ano na yung binibili nila, ano na yung meron sila. Sa' way mu kita', atawa way ta kita', in unu in manga piyagkalabayan nila. Ha? Hangkan na mahunit. Tabiya' isab ba pa manga nagdurungug katu'taniyu. Di' ta, amun laung niya, yari, hambuuk isab ha manga mabaya' ku bugtuun, amun dagan sin pikilan ta. Amun laung niya, di' ta sila kasinguran. Oo. Mayta' ta sila singuran? Ha? Sin dugaing da isab in amun, dugaing in design, dugaing pagkahinang katu', no? Dugaing pagkahinang kaymu, dugaing pagkahinang kaku'. Di' ta, asal sa di' ku sila singuran. Oo. Ha? Di' ku sila singuran. Amu sadja in way kita mahinang, pasal mayta', in lalabayan, liyalabayan nila, kalabayan ta da isab. Nakawa' mu yadtu, naintindihan mo yun, no? Yung sinasabi nila, hindi natin sila matutularan. Huwag natin silang tularan, no? Iba kasi. Iba-iba tayo, unique. Oo. Kung tutularan mo lang din naman sila, amun akil, kopya lang tamin kita kanila, eh, no hay kuwan, no? No hay nuevo experience. Di ba? Amun, di' ta sila singuran. Oo. Di ba? Amun, unu, depende. Hangkan na nga laung nila, ayaw kita mabuga' kaubusan. Pasal di' da maubus. Oo. Amu ra kuman laung ta, bunnal niya sa bin realidad, no? Maupus, no? Mapupus, di ba? Mapupud in waktu ta, in kabuhi' ta ha dunya, asal sa laung ta awn kamatay. Oo. Amu yan lang tuud isab in maubus, di ba? Yan lang din talaga in mauubus. Pero amu bang mu tali-taliun sadja isab, no? Di' ku sila singuran. Katungtungan ku, pagkarungugan ku yan daran, no? Ini, di' ta ba sila kasinguran, no, tumubin, mataud sila kuwan. Di' ta sila singuran. Lumawag kita isab sin amun lalabayan, amun ini hirihil isab katu'taniyu sin Tuhan. Ha kabuhi' ta, kabarangay yaun, ini dihilan kita kabuhi', bukun hat magkasusahan. Bukun hat laung ta numanam isab laung ta sin kabinsanaan. Ha? Tabiya' isab yaun na, yaun, ini makapamung aku, way aku laung ta ha lugar sin amun laung ta masannyang. Awn manga pagsulay, awn manga yaun laung niya problema da isab kiyakaharap. Sa' amun hambuuk ha manga magkatalikut, ha, yaun iban amun ini makasujud, iban makaluhud kaw isab laung ta, makapangasubu kaw, Tuhan, di, amu ba ini in kabuhi', dihil mu kāku', amun laung ta, ha? Mangin duwaa, mangayu'. Ha, yaun, hangkan na laung niya, di' mu laung niya karungugan. Unu in, atawa di' mu laung niya kakitaan. Bang mu di' pangayuun, iban di' mu lawagun. Ha? Yaun hangkan na, laung pa di, ha waktu landu' na tuud mahibuk, pi'un ta isab, ha? Pi'un ta isab ini lumawag, ha? Atawa laung niya lumawag waktu ini tumuna, dumungug, ha? Ayaw laung niya magpanik. Manjari kita laung niya mag-relax. Ha? Manjari kita isab laung ta mag-relax, sa'bu amun laung ta susulusyunan atawa naglalawag kita solusyun para isab didtu ha situation atawa ha problema ta. Ha, yaun, unu, awn aku di manga basic-basic isab. Di' mu kagunahan yan amun laung ta gumastu-gastu pagkalagu'-lagu' laung niya. Ha, para sadja laung niya makapag-relax. Di ba? Awn niya manga kaibanan, no, malingkat ba laung niya tumubin, magkuan kita, unu ini, magbakasyon, no, para makarelax. Bukun, no? Laung pa nga di, hangkan na, awn nakasubu kāku' laung niya, ini, mayta' laung niya sobra kaw magkahawa, bukun isab sobra. Mas sobra pa nga in tubig. Oo. Sa' kaya tamu sab, hambuuk ini, ha manga, yaun, hambuuk ha manga pagsarang-sukulan ku sab ini, hambuuk magulang, hambuuk mastal, na ini ha katan sin kiyahindu' niya isab, amu ini masi-masi, sampay pa biya' yaun, masi ku isab iyuusal, iban diyara ra. No, laung niya, in misan bukun kahawa, no, basta laung niya in unu-unu mapasu' iinuman. Kaingatan mu, in hambuuk isab ingat kapandayan, laung niya nakawa' ku isab laung niya duun didtu. Di' mu manjari us-usun in iinuman bang mapasu'. Bukun ka. Hambuuk isab laung niya ha manga sikretu kita' ku laung niya ha kahawa. Oo. Sa' sulay laung niya, utumubin, ha? Atawa sulayan ta, minum kahawa. Wayruun unu-unu dugaing iyuulinan sin lima mu, bang bukun tunggal in basu ra, iban sin amun in basu, amun taga kahawa. Yadtu sadja, way cellphone, way unu-unu. Sulay. Atawa bang manjari isab, ini na-miss ku, ha, awn na aku manga hangkabulan, way na aku nakapanaw, atawa naka-jogging, no? Amu mahinaat-mahinaat ba mag-walking, way na. Ikatu, laung niya di, amun, yadtu, biya' kahapun, hambuuk adlaw, no? Ini sulayan ku, laung ku, lumingkud. Oo, ha lawm sin 15 minit. Pero diin, bayta', no, 2 minit sadja. Iban amun laung ta, ayaw ta kalupahan. In pagnapas ta, subay jajagahan ta, no? Kasi ayaw ta, mahunit bang ta kalupahan. Di ba? Mahirap pa makalimutan mong huminga. Subay daran-daran ta tu yaun tumtumun. Iban yari isab laung niya in taliun ta kabarangay, no? Asal sa mabaya' kita ma-solve, mabaya' kita isab ma-solve, masolusyunan in amun manga pagsulay sin kita ha adlaw yan. Siyempre, hisiyu ba isab in di' mabaya'. Sa' laung niya, yaun manjari da isab, na misan bukun biya' yaun ma-solve katan. Manjari da isab laung niya amun ma-solve in kaibanan. Misan bukun na katan. Ha? Oo. Kasi in kabayaan ta ma-solve katan, eh. Pero in patumtum katu' isab laung niya, manjari da isab ma-solve in kaibanan. Misan bukun katan. Hati niya, hambuuk-hambuukun ta. Asal da bang hambuuk-hambuukun, inut-inutun mu isab laung niya, ini lawagan solusyunan, tantu, maubus da yan, ma-solve da yan katan. Pangasubu isab ba, kabalikan ku, no? Awn na ba? Mas mataud ba in ma-solve ta problema bang kita ha posisyon amun laung niya nag-uus-us atawa laung ta nagpapanik? Di ba? Mas mataud ini solusyon bang kita isab amun laung niya relax. Oh, amun laung niya pagtawagun nila, no? Minsan laung niya taga problema, pwede kita isab laung niya mag-relax. Ha? Pwede. Pasal mayta', ha waktu relax kita isab, minsan awn problema, makalawag atawa kasolusyonan siya. Kasolusyonan siya. Kita duwa ngan lasa maglaba. Alright. So, yadtu isab ba, aku mamaid na, magsukul isab ba, pakaniya-pakaniya, pa manga kabarangay ta, no, yadtu isab patumtum sadja. Way isab laung ta nagpasaula-ula, in amun taymanghud nagpatumtum sadja. Aku yadtu mabin in kabarangay bagay isab ba, yaun ha program ta Radyo Sin Kawman, ini magsukul ha way pagbati' laul, pa katan, pakaniya-pakaniya, yaun tantu magsama-sama kita magbalik isab, kalu makabalik kunsum, kunu' isa. Way pagmiskin, way pagdayahan, sibu' taniyu kiyaulungan sin Tuhan, way dakula', way asibi', Tuhan di' magpami'. Ayad-ayad sin baran kamaya' kamudaran, magpakansub isab in sila yan duun. Iban sin amun laung ta pakatantan, binaybayan sa suku' isab laung ta nagdurungug ha Radyo Sin Kawman, duwaan namu' isab anugara pahala', pakaniya-pakaniya, amun panaugun hi dihil isab laung ta kātu'niyu, in biya' manga ya angan-angan sin pangatayan, piyanginginduwahan isab laung ta sin kita. Kamaya' kamudaran, manga tuwan, manga dayang, aku isab mamaid na, in anak taymanghud pangtungud niyu, hi Utu Mubin. Mahuli. Wassalam. Halambay ta bayang-bayang ku, kita duwa ngan lasa maglaba. Amu ku hiklas min pangatayan, kalipatun na aku halam na. Amaid na aku lasa, mitudu ka masi, mariyum jantung ku. Bang miyapay kasaan ku, please forgive me, my love. I just want you to know you're always in my heart. Bat na in tuyuan ku nalilungay, kamemun pangintuman ta duwa, ngampun ka bang iyap sa. kasigpitan kabuhianan. Tuhan nagpahimati sa lugay sin kabuhi', ayaw makawasin sasamangi. Ha COVID-19 naghalli', biya' da sin kabuhi' subay matali. Ngunit pinagsapin. Oh, Wednesday-hun at yapain, bisan kita'y magdala, aku masi malasa, tudju kaum. Kēmon me ilabayanin, unit me pinagsapin, bang tau karalkun, labihin sin akun, usbanun kay mabaya', tudju aku, kay ini tasabut ku, bang ini